Soyunga kapoyok Kombong Polo amara kerangé appun punmara, kintu silokoloko punduboi. प्यारी समझ गई। Appíng Mising régam ako ngo YouTube channel sokké kumríksudung. Silo ngolukké appíngé kindak Ali Aye Lígang, odokké silo Ali Aye Lígang omang, silok longé so Valentine Day, odokké logote Saraswati. Ngo pura ready hoi golu, Mising galuk gélíksutakbong, nolumsin kumdana ludung, Mising galuk silok longé do gélangka, Saraswati ragomsin. Odokké Valentine Day ragomsin ikama milang, kintu silok longé so ngoluk Mising légapé sémpé érpok dém bomgela, Mising galuk dém gégela, lennang kamna ngoluk, nolu kolopé kumbo kumpol kumpal, so ngo lentakbong, kala dutoka skip mapé, odokké silok longé so Ali Aye bo tani duyarné, Saraswati duyarné. Ké ngolukké nuncher bésin lentakbong kato sémpinné mélík bitak, bike rídé mélík bitak, mobitak, nuncher bésin gayamna. So, nuncher bésin gerang kai. Gílabo, gítobo, gítobo, gítobo. Bye bye anto. Bye bye anto, oh, bye bye. Bye bye, bye bye. Bye bye. Ai, am pitobon. Sé odokké Mising régam sannong odai, ngolukké Ali Aye Lígang lo sannongém dora émna appíngé kindak. Sé katokké mojapé amkam tagi, aga amkam suta. Kato. Sé amkan ka? Dukan, dukan, ngolu. Nolu amkan. Okong amdang nai ka? Sé, Simin Abu. Simin Abu bo angora aminde. Sé Mugli. Oh, Mugli. Poro apong. Kato ka. Tíngkana yaka yaka líkdan nai. Sé temporary ngolu okkai motak mírom ukum, asolpé ngolukké mírom ukum arangé lé dungkang, so jegaré thekdak émna so motak, so field sim, program hobo kato bole. Stage ধুনীয়াকৈ বনোৱা হৈছে। Odokké sé stage mone kore dei, dhonyobad. Ekdom mane ngo na, pandal mone re, odokké so okkai ne de. Édé kosto kan baru. Keitar laikan moi? Mayum 11:30 laikan. Iman kosto ei Mising la hongram. Hongrami bondhu ana sé bolu na. Katomai buari ong amin sé. Member yoga. Kangga bela ama buari ong. Sé odokké kumsu de. Am dune kamana ral ka apole. Am. Édé am mane am gom de ngolukké langgot doman guys. Édé mane am de. Odokké tusal lara am de ngoluk Mising horsite agolokke dung. Sé katoi am de. Sé kumsu de. Sé ma motak bona kumsu de ajipé guys. Silo Ali Aye Lígang Mising ei. Kai Soyunga kapoyok Kombong Polo amara kerangé appun punmara, kintu silokoloko punduboi. Oro kono sob guru kapa, dengwa pora. Mane ma posa ngul lungap lagi. Dei. Sém lungapko mane jagak lagi ya. Yumrangko lagi ya, gísar supé. Mane gísar supé, mane gísar supé. Sém ma posa ngo. Okol Silok longé sé ma. Silok longé sé Mising régam roi dhoni re, ei. Odokké duliang kiri re guys, odokké bulu yamgur ta madoroni jonabo. Guys, odokké ngolukké yamnen dakbong. Sé odokké poyup de guys. Sé poyup ba. Arige miye mane ngoluk Mising régam lekkem poyup ko moda guys. Odokké sé poyup de. Sé pogang kiri. Tetporang ne. Tetpora ei. Ngolukké yamgur member, sé. Komite dole. Sé pasbar ko ngolukké guri dak, ngoluk Mising régam itu kumsu dam. Kumsu dam mai, am pitko dam. Sé puja ikore guys, puja ikore. To mane poro apa ngolukké sé am pitko dai. Poro am pitko dai. Piro. Piro ko ngolukké tinggi. Guys, ngolukké gínamé dari kam kang, silo tu kinta appíngé, silo Valentine Day with Saraswati odokké Ali Aye Lígang, émpilang do yamnam do dari kam kang, so yamneno bomda, ulok malo here. Soma bone mam. Sota bo. Hello guys, yamna yamna ngolu gate of yamnen tobo. So, darika émna lubai suka. Traditional gate 2024 Ali Aye Lígang kumríksudung émna ngolu ala tomang. So, darika mai yuma 10ta rok lang. Guys, nolum koibongai ngolu luga bombila gíto, silok longo so Valentine Day with Saraswati odokké Ali Aye Lígang. Émdom silo tani kamang émna, katomang émna silo bong Daud la nolum luga bila gíka. So, aru kamang. Koi édíko kangkan kangkan né nolu kato ji kon, kona émna mayo ka buari o, kona kamang. So, yame ko kire, kena mumbul émna mayra, yara émna mayo ka number bin biga émna. Odokké guys. Sé ngolu Mising kona kirem. Ngolu okkom hongram ila gídung. Okkom hongram ila gídung. Édém comment section bo bilangka. Ngolu hongram ila gídung, ngolu Mising kona kirem kapí roka sila mala. Saraswati noka asta ase, sewa koro, ahok. Kolo kumgela lomna gíla dia kolo ngolu Mising riti niti sém ilo bombala gílangka émna rirel malík panam. Kintu silok longo sé kaparu, mímbír ako hi kamang, buari ong. Tani hi kamang mana, ani sukanda. Ngolu édémpé hongram mi bangga gíla. Tungo agom dulam sé mai yoka. To bana kébang baru sak lagapé. Youth festival mirung sak lagapé. Youth festival ém gíye, Durga Puja ém gíye, Saraswati kumye, amuk samuk ityadi ityadi, appíng kumye, okkoin puemang Mising réngam lokké. So sémpé hongram mila gímílo ngolu Mising réngam sé. Tale to gíma, ké gupa kale lage. So, sé ngo agom sé dik right dak ji, dik wrong dak ji comment section bo jonai bilangka. So ako kalík polang kui. Ei, buari kéré. Odokké guys, ngolu yame. क्या बोला तूने? Buari lagi gíguma. Émdom ya, ngolu rumara sé kato terrace dungku. Mímbír ako income amlo. Kapo lo gímín na gíye nai, iko. Ngolu aro sémpéna mane ngolu. Borola siye pabo mane. अबे साले। Guys, ngo koyo luga bombila gíto ngolukké hi mírom ukum dung, aro kato mírom ukum dung ngolukké kumpoye, aro temporarily motak olopa yama eku, aro so kumpoye, karon sé jegare thekla ngolu olo temporarily potaro motak, to kala dutoka. Guys, ngoluk dolung sé duitangko mírom ukum dung, so élé tapong élé yamna gído, odokké télé mírom ukum dé, tolokké yamdé, télé ready dubong iro bomdan na. Télé rate dé kangkan na mímbír yamdé, yamdé kala dutok. इतनी खुशी, इतनी खुशी मुझे आज। Nai, mímbír doji émna ma, tono sahin mímbír kamang, buari ong yamríksé. Gol, sob Saraswati uri gol. Yamríksurak agoto ngolukké méram dém. Kintu ngoluk Mising réngam dém méram dém ei. Gurila sopoye, guri guril songgela. Bulu paspako guril songgela, pak yaminggela. Odokké bulu yamríksuye. Hei, hei, ya, jai ko. Appé lena jo. Oiroke. Oirom dai de, oirom dai. Hello guys, kune pong, kamaka সন্ধিয়া হৈ গ'ল। So, sako sako channel so bano gari subscribe bilang, aru jiman pare share bilang. So, bye bye, log pam next video. Bye bye, bye bye.